Buenas tardes amigos de YouTube. Mi nombre es Diego Alejandro Monroy Vergara, soy colombiano, vivo en el Llano, Granada Meta. Soy técnico en refrigeración, hago reparación de neveras, lavadoras, ventiladores. Cualquier inquietud, suscribirse a mi canal, dejar comentarios de qué quieren que suba videos, sea de alguna reparación en especial, que falla su nevera o que le falla su lavadora o que le falla su ventilador, cualquier reparación en especial pueden comentarla, preguntar y yo haré el próximo video para subírselos